Toner. Toner adalah produk yang mana sangat dikenali. Jarang saya jumpa orang yang tak kenal toner. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah perlu atau tidak sebenarnya kita pakai toner. Apa keperluan, kalau nak pakai, apa keperluan ataupun kepentingannya? Kita nak bincang dalam video kali ini, khas untuk glowy girls dan glowy guys sekalian. Hai teman-teman, gitu. Hai teman-teman. Saya nak beri ucapan hai tu tadi kepada rakan-rakan penonton daripada negara Indonesia. Saya dapati ada juga menonton daripada di sana, di negara. Terima kasih banyak-banyak. So, perbincangan kita pada hari ini adalah tentang toner. Ya, bila sebut tentang toner, ia adalah produk yang mana ramai orang, terutama yang baru nak mula dalam skincare, akan pakai. Bukan apa, sebab toner ni biasanya harganya berpatutan, mampu milik, mudah nak pakai dan mudah didapati. So basically that's the reason why a lot of people use toner. Ya, keperluan toner ni sebenarnya masih didebatkan. Jadi oleh itu hari ini dalam video ni saya nak bincangkanlah perkara tersebut. So toner basically salah satu produk penjagaan kulit yang secara umumnya mengandungi lebih banyak air, 70% of it is water, lebih banyak air berbanding bahan-bahan yang lain, ya. Dan formula toner sendiri dulu dengan sekarang lain tau. Kalau dulu-dulu masa zaman saya baru mula nak pakai skincare tu, I think around teenagers age lah ya. Selepas saya kenal Hazelin Snow, saya mula pakai toner, dan the earliest the toner that I use, I remember the name is Eskinol. Basically formula pada zaman dahulu memang mengandungi banyak alkohol atau bahan astringent, berbelit lidah, yang mana fungsinya adalah untuk menghilangkan, to eliminate excess sebum, menghilangkan minyak yang berlebihan. Maklumlah kita menggunakannya tu pada zaman remaja dah, dan pada zaman remaja ni kan kita punya hormon very active and it produces a lot of excess oil. Tetapi formula dulu tak sama dengan formula sekarang. Formula sekarang dia lebih bagus sikit. Lagi satu, formula yang dulu tu kan, problem dia adalah, yes, bila kita pakai, it remove the excess oil. Cumanya sampai satu tahap tu, bila mana minyak berlebihan tu hilang, dia hilang sekali minyak yang diperlukan. Jadi, apa yang terjadi berikutnya adalah kulit akan menghasilkan lebih banyak minyak to cover, ya, untuk menggantikan minyak yang telah dihilangkan apabila memakai toner yang mengandungi banyak bahan berbentuk astringent. That's what is not good about it. Jenis toner pertama yang sekarang ini mudah didapati di pasaran adalah jenis soothing. Yang paling popular sekali adalah, saya pernah letak dalam video dulu, iaitu Simple Soothing Facial Toner, yang jenama simple, yang botol hijau tu. Okey, toner itu mengandungi satu bahan aktif yang dipanggil allantoin, yang mana sifat utama ataupun kerja utama bahan aktif ini adalah to soothe, untuk melegakan kulit, ya. Tapi masih juga tahu, bahan aktif ini walaupun ada, tetapi air tetaplah menjadi bahan yang utama. Sebab tu kalau kita tengok dia punya texture itu memang watery, memang berair. So soothing, sifat dia untuk melegakan. Jenis kulit yang sesuai pakai adalah jenis kulit yang mudah alami iritasi, jenis kulit yang kalau kita panas-panaskan, lepas kita keluar keadaan panas tu, dia pakai toner tu, dia melegakan. So skin that is sedikit sensitif, I wouldn't say too much, sedikit sensitif, boleh menggunakan toner jenis soothing. Jenis toner yang kedua adalah hydrating toner. Hydrating toner biasanya kita sarankan untuk dipakai oleh kulit yang bersifat kering atau kulit yang mengalami kekeringan. Contohnya this one ini adalah Cosmodem Vitamin E Toning Lotion. Dia memang membantu untuk menghidrat, hydration, ya. Vitamin E, that is the sifat lah, ya. So yang ini hampir sesuai untuk semua jenis kulit biasanya, tapi kalau mereka yang kering, specifically get this one lah. Untuk semua kulit sebenarnya kita perlukan hydration. So sekali lagi, ya, bahan aktifnya tidaklah tinggi, tetapi bagus sebagai pre-moisturizer. Maksudnya sebelum pakai bahan lain tu, kita boleh gunakan dia untuk melembapkan kulit supaya bahan lain yang kita pakai tu
dia boleh masuk atau diserap oleh kulit dengan sempurna. Sebab kita kena ingat anything yang kena dipakai pada muka ni lebih baik dalam keadaan muka lembab. So basically toner membuatkan kerja itulah, memastikan ada permukaan yang lembab supaya bahan lain yang dipakai selepasnya boleh diserap dengan lebih baik. Okay, hydrating toner. Jenis toner ketiga adalah exfoliating toner. Topik exfoliating ni kegemaran ramai kan? Simply mean exfoliating adalah toner yang mana mempunyai bahan yang membantu menanggalkan sel kulit mati atau menanggalkan minyak berlebihan, terutama pada kulit jenis yang berminyak atau kombinasi, mungkin dekat T-zone dia kombinasi tu dia jenis berminyak kan, ataupun kulit yang ada jerawat, sebab jerawat ni puncanya minyak kan, minyak berlebihan. Jadi exfoliating toner boleh membantu membersihkan all this kind of lebihan minyak supaya kulit tu jadi kurang berminyak. So paling popular, paling saya suka, all time favourite saya yang membantu saya menghilangkan jerawat biji-biji kecil kat dahi saya dahulu adalah this one. This is Eucerin Pro Acne Solution Toner mengandungi AHA. AHA adalah sejenis bahan yang bersifat exfoliate, iaitu lactic acid. 2% je lactic acid pun tak tinggi ya. So kalau dah pakai toner ini kan, saya nak pesan siap-siaplah kepada ramai yang bertanya, pencuci muka tu tak payahlah ada exfoliator kalau baru mula nak pakai. Exfoliating effect ni kita tak boleh pakai banyak sangat bahan yang ada efek yang sama. Dikhuatiri nanti terlebih buang benda yang sepatutnya kena ada tinggal, minyak tu ada fungsi sebenarnya. So kita tak boleh buang semua. Sepatutnya ditinggal sikit, tapi overuse boleh juga menyebabkan kering. Sebab itu exfoliating toner untuk peringkat permulaan perlu pakai dalam seminggu 2 kali ke 3 kali dahulu, dan diganti-gantikan, digilir-gilirkan dengan toner jenis yang lain. Okay? So exfoliating toner. Toner jenis keempat, ni macam ni 44. 4 adalah clarifying toner. Ini salah satu contoh toner jenis clarifying ya, iaitu tea tree oil, ini jenama Cosmodem ya, clarifying toning lotion. Dah jelas-jelas lu tulis kat situ tea tree oil. Tea tree oil ni memang sifatnya adalah untuk menghilangkan minyak berlebihan. Kalau tak berjerawat boleh, kalau berjerawat pun boleh. Cuma berhati-hati kalau jenis kulit berminyak, berjerawat tapi sensitif, tea tree oil ni kena test dulu, kena patch test dulu. So basically this toner, kalau sebut toner, tea tree oil, dalam toner dia sedikit lembut berbanding kalau kita ambil tea tree oil dan sapu begitu saja, that will be much stronger. So this is lighter. Specifically memang tulis kat sini untuk dipakai di atas muka yang minyaknya berlebihan dan juga berjerawat. So dia tak ada efek exfoliating ya. Dia adalah tea tree oil ni, dia sifat mematikan bakteria, dia ada sifat antibakteria juga. So you can use this kalau muka berjerawat. So orang berjerawat ni, berminyak ni ada 2 pilihan lah tadi. Clarifying toner. Secara umumnya, semua jenis toner yang saya sebutkan tadi memang fungsi asasnya adalah untuk membuatkan permukaan kulit menjadi lembab. Remember, the main content adalah air. So dia membasahkan, atau bahasa lain dia melembabkan permukaan kulit supaya bahan-bahan yang dipakai berikutnya itu boleh menyerap dengan lebih sempurna. Namun begitu, kerana setiap toner yang saya sebutkan tadi ada bahan aktif yang berbeza, selain melembabkan, bahan aktif itu walaupun kuantiti dia sedikit boleh jadi sangat berguna untuk jenis kulit yang tertentu. Okay? So when your skin, jenis kulit masing-masing tu menerima bahan aktif yang betul, your skin barrier will become stronger, healthier, provided that dengan syarat tidak adalah masalah sensitivity. Okay? So toner basically is a product yang bagi saya sebagai orang yang baru nak memulakan skincare tak menjadi kesalahan untuk pakai, sebab dia mudah dipakai, murah untuk dibeli, mudah didapati, dan bagi saya dia adalah macam step yang terlalu basic yang boleh membantu kita mempunyai habit skincare yang bagus. Kalau sebelum ni cuci muka je, bila tambah toner, sebab toner tu tak perlukan kapas muka dengan tangan pun boleh. So for that reason, it will create the habit of using skincare yang konsisten. Namun apabila umur meningkat pada satu tahap, terutama dah habis fasa remaja, kita perlukan bahan aktif yang lebih tinggi. So toner yang bagus most probably hanyalah hydrating toner, dan kita nak dapatkan bahan aktif yang lain tu daripada produk-produk yang lain seperti essence, seperti serum, which is usually contain a higher amount of
active ingredient compare dekat dalam toner tadi yang lebih banyaknya adalah air. So once you get matured dan juga lebih berpengalaman dalam skincare, tidak menjadi sesuatu benda yang pelik kalau toner tu tak lagi termasuk dalam keutamaan, sebab bajet beli toner tadi pun dah digunakan baik beli serum yang lebih baik. You see that? And or essence yang lebih baik, because what we want our face to experience adalah the active ingredient that we get from the product. So since toner ni macam beli belas-belas ringgit tapi dapat banyak 70% of water, so kita boleh nampak lah ramai orang dia say goodbye to toner sebab dia boleh dapat efek water tu daripada produk yang lain juga. So must understand ya. So saya tak kata toner itu perlu atau tak perlu. Bagi saya peringkat umur dan jenis kulit menentukannya. So kalau ramai di antara glowy girls, glowy guy kan, bila saya kongsikan rutin skincare, saya tak sebut toner, semua panik tau, macam mana toner? Sebab secara umumnya toner bukan step yang wajib. Maksud wajib ni bukan hukum agama punya wajib ya. Maksudnya bukan step yang penting sangat, kerana apa yang didapati dalam toner tu boleh didapati dengan lebih banyak, dengan lebih baik lagi dalam produk-produk yang lain. So for that reason, it's up to you. No harm in trying, but at the same time, you must know what you apply on your skin and you must understand where you spend your money, especially skincare. Alright? Hopefully itu adalah useful ya. Selamat belajar dan selamat aplikasikan. Bye-bye teman-teman. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.